Halo semuanya, hari ini aku akan membahas bagaimana cara mengobati batuk yang tak kunjung sembuh secara alami. Jadi, batuk sendiri adalah bentuk respon alami dari tubuh untuk mendorong benda asing yang mencoba masuk ke saluran pernapasan. Benda asing tersebut biasanya dalam bentuk zat gas seperti partikel debu maupun asap knalpot, dan dapat berupa zat cair maupun zat padat seperti makanan dan minuman. Nah, batuk sendiri biasanya 80% disebabkan oleh virus dan dapat sembuh dengan sendirinya dalam waktu kurang lebih 1 minggu dengan daya tahan tubuh yang kuat. Biasanya batuk sendiri tidak mengindikasikan penyakit yang serius. Namun jika batuk kamu persisten, berkelanjutan ataupun disertai darah, kamu harus mengkonsultasikan kepada dokter. Kali ini aku akan memberitahukan kamu tips bagaimana cara untuk mengurangi keluhan batuk di rumah menggunakan bahan alami. Yang pertama, menggunakan lemon dan madu. Caranya, siapkan 230 ml air hangat, lalu berikan 1 sendok teh perasan lemon dan 1 sendok teh madu. Aduk hingga rata dan minum selagi hangat. Lemon sendiri berfungsi sebagai vitamin C untuk meningkatkan kekebalan tubuh, sedangkan madu bersifat antioksidan untuk meningkatkan kekebalan tubuh dan juga untuk mencegah terjadinya infeksi. Yang kedua, menggunakan jahe. Rebus 2 gelas air bersama 1 rimpang jahe hingga tersisa 1 gelas. Setelah itu tiriskan dan air rebusan jahe dapat diminum. Jahe sendiri berfungsi sebagai antioksidan dan anti peradangan sehingga dapat mencegah terjadinya infeksi dan juga dapat meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Selain mengkonsumsi lemon, madu, dan juga jahe, kamu juga dapat melakukan tips and trik seperti ini untuk mengurangi batuk dan tidak menularkannya kepada orang lain, yaitu dengan selalu menjaga kebersihan seperti rajin mencuci tangan yang bersih. Lalu bagaimana supaya kamu tidak menularkan batuk kepada orang lain? Caranya dengan etika batuk, seperti video berikut. Nah, itu tadi tips dari aku cara mengobati batuk secara alami di rumah. Jangan lupa, jika batuk kamu persisten, berkelanjutan, ataupun disertai darah, kamu harus mengkonsultasikan kepada dokter di rumah sakit, puskesmas, maupun di klinik terdekat. Salam sehat, sampai bertemu di tips sehat berikutnya.